dalam rasa sukacita merayakan 70 tahun Gereja Toraja dan 500 tahun Reformasi. Kontingen Klasis Piongan Dompu. Klasis Piongan. Klasis Piongan Dompu. Ipuang di matua pakala'bi' to kumbongta, ilan te pa'karayan mala'bi', ilan te pa'maruasan di pamaindan. Klasis Piongan Dompu. Iya. Iya. Inang kampanye ia mai baona sia mala'bi'na. Lana. Ia tondok natorroi to massimballo doti langi'. Umba tama te pa'maruasan dollok pantarisanna tama te pangurrande-randean. Rampo ma'kurre sumanga' untendeng kapenambanta belanna 70 taun pembanna Gereja Toraja torro to sa'bi. Na 500 taunna Reformasi nangkarang parayanna mendadi pellalu minanta massola nasang. Masih silanan. Menjadi gereja yang terus berakar, bertumbuh dan berbuah lebih di dalam Kristus. Bersyukur dalam rangka 70 tahun Gereja Toraja dan 500 tahun Reformasi. Pengurus GTK, GMJ, dan jemaat Klasis Makale. Kore! Diumba lo mai padang diborong-boronganni, padang ditandung-tandungan. Digente' padang ditallu lembangna. Ia disa'bu to dipabarre allo, to dipolintona dua. Unnangkarang parayanna kaparannuan untendeng kapenambanta, torro to sa'bi umpangke to tumampa rara'ta oto'na kapua. Pengurus GTK, BPC, jemaat-jemaat seklasis, Makale! Rampo ma'kurre sumanga' untendeng kapenambanta, ya. Stop. Rasa syukur dan sukacita juga dinyatakan dalam rangka Hei, tumba batu rupanna, Klasis Mengkendek Utara. Hei, Manai bendan te mai kombongan sallo untandung kasanginan. Ai, hai. Hei, 70 taunna Gereja Toraja, 500 taunna Reformasi Gereja. Au, salama' sitammu, Mengkendek Utara. Bersyukur atas 70 tahun Gereja Toraja. Mengkendek Utara. Masih. Klasis Ulusalu. Klasis Ulusalu. Nalui wilayah 3. Pakurrande-randean. Ungkurre sumanga' kabendananna Gereja Toraja 70 taunna torro to sa'bi. Ungkole paraya kabendananna sukaran aluk, tontong unnangkarang parayanna na digente' 500 mo taunna. Te mai susuntan kiberunna lepokan bulan. Bollo kabulan tassakkaroa mai padang, to sitaranak te mai tana tang kiberunna pandan di matari allo. Nalili' padang di bongga taradeng to allo angina. Klasis Rano. Menjadi gereja yang terus berakar, bertumbuh dan berbuah lebat di dalam Kristus. Allo. Diong mai padang di Klasis Malimbo, kondo kana torroi ma'di kamatasan. Sola to nade' tangkarawan. Rampo ma'kurre sumanga' tu'tun ma'pole paraya. Untendeng Puang di Matua umpakala'bi' to tumampa rara'ta. Menjadi gereja yang terus berakar, bertumbuh, dan berbuah lebat di dalam dunia. Bersyukur atas 70 tahun Gereja Toraja dan Gente, passe tangngana. Rampo ma'kurre sumanga' tumba ma'pole paraya. Ungkurre sumanga' passakkena Puang untendeng kapenambanta. Umpole paraya pora'na kaboro' to tumampata. Ilan te pa'maruasan, ilan te pa'maruasan. Ungkapan iman yang sama dinyatakan dengan syukur oleh Klasis Tappa makarai padang bandang di matari allo, belanna nanii pa, iamo padang nanii ta'pa kappala. Tu dombe pesapa gantiananna, anna tontong matinulu langanta, lako padang di Leleluran, lako tondok ri Mambela. Klasis Tapparan, rampe tayo, rampo ma'kurre sumanga', tu'tun ma'pole parayu. Bersyukur atas 70 tahun Gereja Toraja dan 500 tahun Reformasi. Dengan segala berkat dan kasih karunia yang Tuhan. Padang di Makale, pali suara'na padang lepongan bulan manenna bulan, inde padang di matari allo, digente padang basse kakanna. Tinumbu tama te pa'marusan samping tama te pangurande-randean, umpakala'bi' Puang untendeng To Tumampata. Klasis Makale Tengah. Rasa syukur tak terhingga dinyatakan atas segala kasih dan penyertaan. Makale Utara. Iake dipakondi sanganna digente disabu Klasis Maut. Batara na metakuran. Klasis Makale Utara. Tampo tama te pa'maruasan tianten tama te pangurande-randean. Sola passakki Puang kaboro' katumampa rara'ta, untendeng kapenomban. Klasis Makale Utara. Bersyukur atas 70 tahun Gereja Toraja dan 500 tahun Gereja Reformasi. Ditande apa? Umba lao mai padang di Gandang Batu. Iamo daenanna bara padang tolongna to kulla' pura di boko. Taumpe tayanni padang di Gandang Batu. Ke la magogai pangaleon, ke la mamaki tangngana tondok. Tumba lao mai padang di Gandang Batu. Tondok nalili. Tallu-tallu kurinna padang di Gandang Batu. Dua di Gandang Batu. Rampo ma'kurre sumanga', ma'pole parayan, paparannu passakki Puang. Dalam segala syukur kepada Tuhan atas segala kasih dan penyertaan-Nya. Gereja Toraja 500 tahun Reformasi, tiga klasis. Klasis Makassar, Klasis Makassar Tengah, Klasis Makassar. Anna, pawalina to kulla' pura di boko. Apa pada-pada, sondari doa mangko kubone payung rilu matassa kami. Tumba dio mai padang di Mangkasa, digente na dibendan paloloan, to londongna muane, Sultan Hasanuddin, pa'gantiananna, digente to lagina, ayam jantan dari timur. Padang di Mangkasa. Rampo ma'kurre sumanga' tumba tama te pangurande-randean. Ondora padang di Bamba Puang, umpelendingan padang di Endekan, tumba mibasse tangngana padang di Makale, tumba lao mai padang, tu'tun tama te pa'maruasan pangurande-randean. Klasis Makassar, Klasis Makassar Tengah, Klasis Makassar Timur. Allahu Akbar. Datang bersyukur atas 70 tahun Gereja Toraja dan 500 tahun Reformasi. Dengan Iamo padang rongko' tondok napassakki Puang. Ia de' tolongina to kulla' pura di boko. Tondok ditage-tagean ia de' rende sangpulang kombang kaleke. Anna tontong makamban rende tedong lawan pembangunan. Manumpa te mai. Umpuran tanduk tulangan lampan dan tanggal di matari Allah. Klasis Rante Buang. Bersyukur atas penyertaan Tuhan Yesus Kristus, Kepala Gereja yang berbahagia, 70 tahun Gereja Toraja, 500 tahun Reformasi. Gereja Toraja, wilayah Bima, Mantan. Kalimantan. Tumba dio mai padang ri Mambela, dio mai Kabupaten Tasak, dio mai padang ri Lolonura. Padang ri Kalimantan, digente ia passanna makaraengna, lili'na padang di Borneo. Bersyukur atas kasih. Tumba tu kede dio mai padang di Kalimantan, lili'na padang di Borneo. Tama oroan tama kasih, tama milana. Atas 500 tahun Reformasi. Datang dalam sukacita, pengurus pusat Persekutuan Pemuda Gereja Toraja dan Sumanga' untendeng Puang di Matua, umpakala'bi' To Tumampata. Belanna inang iamo bayu sielle'na anakna Puang, iamo dodo sangkalamma'na to mangka dila'bak lan Kristus, tu la tontong ma'kurre sumanga'. pole paraya. Langngan. Koe, Klasis Sulawesi Tengah, tumba jio mai padang, digente' Bumi Tadulako. Rampo ma'kurre sumanga' tumba ma'pole paraya. Belanna umpoparannu passakke Puang, umposende pakadua kaboro' To Tumampa rara'ta. Bendan palolommo Gereja Toraja, 70 taunna, iamo tangkaran kurrean sumanga' anta tendeng pole paraya To Tumampata lan te ma'allo totemo. Klasis Sulawesi Tengah. Datang bersyukur atas 70 tahun Gereja Toraja dan 500 tahun reformasi. Klasis Kurra dan Tiku. Klasis Kurra dan Tiku. Ia de to Klasis Kurra, batu pada di Kurra, tompe tayanna de pangngala tamman tong kampaya de te mai Kurra manapa te allo atau tallangina, to kulla pura dihukum. Apa tondok tontong napassakke Puang napakaboro' To Tumampa rara'ta. Tigena-gena disukaran allo, tontongmi disia tinggi bisara To Tumampa rara'ta. Bendanmi Klasis Kurra den Piku, umpatunannang sukaran allo, usia tinggi. Kareba kaparannuan, lan lili'na padang di Kurra, Klasis Kurra den Piku. Yo, misalnya kan dulu Kalimantan, Kurra. Datang dalam rasa sukacita meluapkan syukur kepada Kepala Gereja, 70 tahun Gereja Toraja dan 500 tahun reformasi. Bersyukur, Klasis Makale Randan Batu Pa'buaran. Klasis Marampa. Kurra den Piku. Pangando ia to mepa'gantianan bulanna rekke passambayang, kumua anna tutu lalanna kareba kaparannuan nenne' marampa, sukaran alukna Puang, diambo batang-batang. Tumba lo' mai padang kabarrealloan tondok di lindona bulan, padang di Makale pa'gantiananna, rampo ma'kurre sumanga' tutu ma'pole paraya, tendeng Puang di Matua pakala'bi' To Tumampa rara'ta. Klasis Makale, Randan Batu Pa'buaran, marampa. Yo, misalnya bukan tadi di Kalimantan, ya, lu, ya, memang wilayah tiga, teh. Tabe' kiparampo mali' lako kita mintu' sola nasang te kita to naepun te pa'maruasan. Iake den siapi kosong to kursi lallo alla'ta, mangkamo kipokadai na kumua tasis.